Ærhafna bara nokkuð fín nöfn sem voru skrifundir í dag. Þarna hvernig líður með það? Bara mjög vel. Það búið að vera svona ákveðið ferli að hérna eðlilega. Bara svona að tala við þessa stráka og svona aðeins að setja inn í hvernig við hugsum hlutina og hérna bara verulega ánægður að hérna að þessi þrír strákar séu búin að skuldbinda sig hjá okkur núna næsta vetur. Geturðu rætt aðeins aðdragandann að þessu? Svona hvenær varstu byrjaður að ræða við að Robba og Trausta og Villa varandi það að þið kemur, að þið Villi héldi áfram og Robbi og Trausti kemur í liðin? Já, ég náttúrulega bara byrjaði að ræða við Villa strax í lóktíðanis og hérna, það nú bara oft þannig þegar að svona, það allt í háa lofti og náttúrulega hlutinir eru búin að vera meira í háa lofti heldur en oft áður hérna í kjálfar COVID og meðan því stóð, þannig að bæði leikmenn og lið kannski vissi ekki nákvæmlega hvernig hvað þau gátu gert og hvað svona þeirra fram til lagi, þannig að hérna, það er kannski ástæð þess að þetta við tekið svolítið langa tíma. Ég held að Villa hafa kannski svolítið langa til að sjá hvort það væri hverjur á leiðinni og hvernig liðið myndi líta út og hérna og það er þess að kannski engin tilhugun að hann skuli skrifa undir með þessum tveimur. Hérna, og varandi bara við reyðir okkar, mína við rópaðir og traust að það báði stráka sín þekki bara mjög vel og hérna og þeir hafa alveg vitað það af okkur og hérna vita það bara frá fyrir samskiptu við mig að við viljum gera hlutina vel og við viljum sem að hugsa vel okkar leikmenn. Hérna, það er nýtt gólvali inn í fórsetahöllina og veist, þetta samstarf við stjörnuna líka er svona svolítið ferskur vindur inn í þetta, þannig að ég held að þeir hafa bara séð þetta fyrir sér bara sem skemmtilega áskorun. Já, þetta er náttúrulega svona, þetta eru tveir menn með góða úrvalsdeildar reynslu að koma inn í fyrstu deildina og bara ætla styrkilið talsvert. Þarna er einhver þörf á bossmönnum eða erlendum leikmönnum inn í þetta lið? Sko, ef þetta lið ætla sér að geta veitt þessum sterkustu liðum almennilega keppni, þá á einhverju tímapunkti þarf væntanlega að koma inn allavega erlendi leikmönnum. Það er verið að vígbúa Hamarsliði svakalega til dæmis og vestarliðið kemur alltaf til með að vera sterkt. Blíkarnir eru að miklu leiti bara óbreyttir og voru frábærir í fyrra. Þannig að hérna, á einhverju tímapunkti þá væntanlega myndum við þurfa á erlendu leikmanna að halda en svona ef að þessi íslensku leikmannamál ganga upp þá mögulega erum við að líta til þess að spara okkur veist, flugmiða, félagsskiptagjöld, tryggingar, húsnæði, bíl, mat og allt það sem því fylgir fram að áramótum. Þetta er nefnilega ekki alveg það einfalt að hérna, erlendi leikmenn geti kostað minna heldur en íslenskir af því að það stendur eitthvað á samlíkmið þeirra, það er ansi margt sem fylgir með. Hérna, við svona einhvern veginn vorum að reyna að leita liða til þess að kannski vera með hvað sterkasta liðið í lokin þegar það skiptir máli og bara ég hugsa að við nýtum kannski það hóflega fjármagn sem við höfum aðgang að kannski best svona og að byrja kannski kanalausir og hérna með svona kannski spennandi íslensk lið og leifa bara þá leikmönnum að hérna að styrkjast og sanna sig. Þá veit maður kannski betur í hvað stöðu bandarski leikmaður þarf að vera þegar við tökum hann. Já, þú myndist á hann á stjörnu samstarfið og það kannski kemur þá inn í þetta að verður minna mál kannski að þurfa ekki að styrkja sig alveg strax með einhverjum erlendum leikmönnum. Þannig að hvernig sérðu það samstarf fyrir þér gegnvart liðinu? Ég er svakalega spenntur fyrir þessu og hérna fyrir svona kannski við vorum nú kannski eitthvað að leita fyrir okkur og í samskipti við KKi varandi það kannski að fá einhvers konar svona að liðka eitthvað aðeins fyrir þessu verslasamningsreglum og það var kannski eitthvað svona misráðið tal sem tók sig upp þar, þar sem var verið að ræða að þessum ungu leikmenn væri eitthvað sem geti breytt valdahlutföllum eitthvað svakalega í fyrstu deild. Þetta samstarf er náttúrulega ekki tilkomið til vegna þess. Álftanes til dæmis verður lið með 10-11 manna leikmannakjarna og við komum til með að bæta við mögulega þremur til fjórum leikmönnum kannski úr þessu stjörnuliði inn í þann kjarna og vonandi svona búin til aðstæður þar sem að þeir geta að spila alveg meistaraflokksbolta og svona styrkt sig og dafna sem leikmenn. Það er ennþá bara að vera svona vinn í hvaða leikmenn þetta verða. En bara allt samstarf er af hinu góða og okkur finnst frábært til dæmis að það verði unglingaflokkur
og jú, drengjaflokkur sem að verða að halvu til að spila undir merkjum Álftanes. Þetta er svona þessi öðruvísi leið til þess að, hérna, til þess að hefja yngjaflokkastarf. Bara svona þess. Við erum með yngstu, alveg yngstu hópana og svo kannski erum að koma inn á þennan hátt í elstu yngjaflokkunum og svo bara brúðu bilið hægt og róleg. Hérna, en það er metnaður í Álftanes að gera vel á öllu stöðum. Bara bjartir tíma framöndan. Já, já, alltaf gaman, alltaf gaman hérna í fórstöðu. Alltaf læg, takk ég lega þetta. Takk.